Aiyó ehón, diyan ekkán húciyari, añárattún beca beci héyal gorón sa, ziínor mazé añárattú, añára búl gorí. Kiyán hoilé, ehón añárar góre duare 7.5 hát tula cúna, yáni fañs thikól 3 ana, tukkíni gorí bec aiyé fallaiya. Tóile 7.5 hát tula cúna íba zodi furussat nái de óite gile, añáttu dui thikól cúna asé, tin thikól cúna asé, ek thikól cúna asé, toi añáttu de asé 7.5 hát tula cúna de nái, en hoiyaré zakat wajib no buli hoiyaré boi táki añára. Hálake masloke Hanifiyar tahakik mutabek, ar añárattún ehón góre duare solidde rowajor tahakik mutabek, uggúa maincóttu góror mazé ek thikól cúna asé de óile foijjonto, bolke adá thikól cúna asé de óile foijjonto, zakat wajib óibar kowi ehtemal asé. Keéngorí? Keéngorí hoilé dóro añáttun 8 ana bór cúna asé cúdu. 8 ana cúnar ehón prai rithaiyé de 1,65,000 foijjonto thiañ. Híyar sáñte zodi añáttu góror mazé 20,000, 25,000 thiañ asé de óite gile, dóro 20,000 thiañ asé, héttor mazé 1,65,000ore 20,000 liyaré plas goillé 1,85,000 thiañ malikor híba. 1,85,000 thiañr malik zodi honó uggúa manúic óiye de óite gile cónno adde thiañ milaiyóre, híbaré zakat wajib, zakat wajib, zakat wajib, foroz. Híba zakat ada no goré de óite gile, híbar malinor mutalleka muahaza óibo kiyamotor moidanot. Aiyó, añárar gór barir mazé ek thikól, dui thikól, beci issá maincóttun cónno ókkol asé. Fúañti añárattú Bangla thiañ yó asé. Añára mone gorí de añárattú zakat wajib no. Kiyá? 7.5 hát tula cúna añárattú nái, fañs thikól 3 ana cúna añárattú nái. Nái de óile añárattú zakat kiyólla wajib óibo? Hálake tuáñttú ek thikól asé, dui thikól asé, fúañti de asé, tuáñttú thiañ foicá asé. Tóile tuáñttún thiañ foicá loiyaré, cónno ibá loiyaré, dinúa plas goríyoré, onolla córiyote Hanifi mosloke zibá niki mikdare nesab boyan gorí diyé, ibá óilde 1,80,000 thiañ ba 85,000 thiañr malik óile monto tuáñttú zakat wajib ói zargói. Tóile masarife zakator mazé yó zibárore zakat wajib, híbare zakat diyé de óite gile zakat ada no óibo. Tuáñttú dui thikól, ek thikól, tin thikól, añáttu cónno asé, fúañti Bangla thiañ asé, añáttu zakat wajib óiye. Héçe óre zodi añí ar zonor zakat loi de óite gile, zibáye zakat añáre diyé, híbar zakat ó ada óito no. Cónno asé, fúañti thiañ asé, yáni mutafarrok cis asé, cúdu cónno asé ar kessú nái héen no, cúde cádi asé ar oinno kessú nái héen no, bolke híbattú mutafarrok milaiyóre asé de óile, híbarore cádir zibá niki mikdare nesab asé, híba loiyaré híbar zakator mosala niyala zaibo de yíanor dolil. Badaius Sanair mazé ebar tekka aiccé, ziyán Hedayat mazé asé, يضم الذهب إلى الفضة في تكميل النصاب. Nesaboré kamel gorónor mazé cónno adde cádi dinúa asé de óite gile dinúare milaiyóre, héngorí de asé cádir zibá niki nesab asé, híba loiyaré gorá zaibo. Héndilla Fotowai Cámir mazé aiccé, Ad-Durrul Mukhtar, إذا كان عنده ذهب وفضة ضم أحدهما إلى الآخر في تكميل النصاب. Tokmile nesabor mazé uggúare uggúa loiyaré milai diya zaibo, cónnor gua cónnolla dóribo, íta no zaibo. Asolor mazé zakat wajib ónor illotor mazé Hanifi moslokor tahakik óilde ki buli hoilé, Hanifi ókkolor nozdik zakat wajib kella, híyanor asol moksod fukara ókkol, gorib guraba ókkol zin asé, hítarar faidare héyal gorá. Hítarar faidar mazé ziyadoti gorá. Tóile gorib guraba ókkolor faida ziyadoti ó surotor mazé ói fare de, ze surotor mazé niki cádir nesab loiyaré zakat ada gorá za. Cádir nesab loiyaré zakat ada gorónor yíanor asol meyar, cádir zibá nesab asé híba de híyanor asol dolilor meyar óilde, Buhári Córifor mazé zeggúa niki hádis córif aiccé, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, ليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة. Yáni, awaqin ibá óilde ukiyar jama. من الورق, waraqun zibá niki lofzó aiccé, ibár tahakik gorédde muhaddisin hozorot ókkole, الورق هي الفضة. Waraqun mani óilde cádi, cádi. Tóile, yáni, hádis córifor mazé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, Cádir bútottún 5 ukiyattún aró zattú hom asé, híbaroré zakat wajib no. 5 ukiya yani 200 derham. Muhaddisin hozorot ókkole formadde hádis corifor motolob, hóde 200 derham, 200 derham íba hodún goilé muhaddisin ekram ókkole, muhakkikin hozorot ókkole boyan goredde, 52.5 tula cádir, cádittún aró hom ódde óile 5 ukiyattú hom diya, 200 derhamottú hom diya. Tóile mutamuti hádis corifor tahakik mutabek muhaddisin ekram ókkole e hotá tahakik goijjé de ki buli hoilé, hóde hádis corifor maze jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, 52.5 tula cádittún aró zodi hom ódde óile zakat wajib no óibo, hén hoiyé de hádis corifor maze. Arekkán, añárar somajor maze arekkán jinis añára beci golti mone gorí táki de, yián óilde ki buli hoilé, hóde cúna cádi, fat cúna wagaira ókkol ziín niki kiniyóre estara asmali bóri zide asé, cónno hínor maze na zakat wajib ódde, góror maze estemal gorédde, atti mamma tará góror maze ziín estemal gorér, hín kiyólla zakat wajib óito, hín de estemal ór cúna, estemal ór cizor maze kiyólla zakat wajib óito. Cúnance gota háille yó ekzone de asé híyan ki goilló? Hóde góror inot kiyólla diya forer, hén hoiyé de asé uzan. Íba uggwá mosailor tahakik gorí loi giyé. Mutamuti ki hoitó sair? Zibá estemal goródde góror maze cúna asé, ehón zinotolla estemal gorídde asé, cónno íbar maze yó zakat wajib. Kiyólla hádis corifor maze aiccé, Sunan Abu Dawud corifor maze uggwá rowayat aiccé, أن امرأة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعها ابنة لها وفي يد ابنتها مسكتان غليظتان من ذهب. فقال: أتؤدين زكاة هذا؟ قالت: لا. قال: أيسرك أن يسورك الله بهما سوارين من نار يوم القيامة؟ فجعلت إلى آخر الحديث. Lamba hádis corif, hádis corifor maze aiccé de, uggwá maiyafua jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze aiccé. Fúañti uggwá íbar zérfua gura maiyafua ainní. Maiyafua íbar átor maze asé cúnar diyan háru accíl. Te jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, maiyafua íbar átor maze estemal gorédde, estemalor cúnor háru edin yiánor de asé, zakat tui ada gorós né? Eén hoiyé bar ar maiyafua íbaye hoódde, "Ya Rosulullah, mui zakat ada no goróm." Yiánor juwab maze jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, hóde tui yián soós niya, kiyamotor maçor maze Allah taala e de asé tore e háru din yiánor mukabelar maze jahannamor oinor háruwa diyan fidón nanore soós né? Te mutamuti estemalor cónnorore zakat wajib de yiánor dolil aró beca beci asé. Tóile añára góror maze ziín estemal gorédde cónno ókkol asé, híinor zakat diya no foribó, hén tarir dolil yián bul, híinor zakat ada gorónnan wajib, foroz. Hásal hotá óilde, añárattú cónnor mikdar zibá asé, híba dóri boi táki dóite gile añára zakator mosola loiyaré Allar dorbaror maze dóra háiyum. Yíanolla añára ehtiyat goríyore nizottún asé de cónno adde thiañ foicá ínoré milai cádir zakator mikdaror maze foóñiccé dóite gile zakat ada gorí felaiyum. Há, albatta ekkán surot asé, uggwá manúic íbattún dui thigol ek thigol cónno asé, fúañti thiañ foicá asé, dóro 50,000 thiañ asé, sáñte sáñte íbattún ar ekzone 50,000 thiañ horos far. Héttor maze 50,000 thiañ uwá horos di féle dóite gile cónno ziín niki asé híin nesab no fucár, héttor maze íba uggwá dusra surot. Tóile mutamuti añárar somajor maze cónnor isab dóriyore boi tákonnan yián óilde bul. حکیمی نشید، اسلامی نشید.